síntomas muy comunes que vienen de la articulación temporomandibular o lo que es la mandíbula: dolor al despertarte por las mañanas, trismus o un tronidito en esta área del oído, dolores de cabeza, tensiones esternocleidomastoideo, que es todo esto, y puede haber migrañas, dolores de cabeza, dolor en el oído incluso. Todos estos síntomas son problemas que vienen de la articulación por compresión, tensión o mucha acumulación de estrés en este caso. Eso nos habla del problema de mandíbula, no de otorrino, no de cirugía, no de neuro, sino específico de esta área.